سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Дёрт душман бар инсанны уьстюнде Аллагьгъа бакъма къоймайгъан, Аллагьгъа барма къоймайгъан дёрт душман. Шо дёрт де душманны бири дюнья, нафсы, гьава. Шо дюнья лап да бир де оьзюнде биз яшавлукъ этип турагъан, айрылмайгъан. Шуланы гьакъындан айтгъан гьадислер бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «يا عجبا», – дей. «كل العجب». Бары да ажайып затланы инг де уллу, уллу ажайып зат тюгюлмю, дей Расулуллагь, айта, къардашлар. Оьзю дюньяда яшап тура туруп, дюньяда Аллагьу Таала ахыратгъа барагъанын билеген адамгъа, «وهو يسعى لدار الغرور», пайдасы ёкъ, бузулуп, къолундан чыгъып алагъан затгъа гьатдан озуп чабып айланагъан адамны иши уллу ажайып иш тюгюлмю, дей Пайхаммар, къардашлар. Ажайыпланы да уллу ажайыбыдыр деп айтгъан. «للمصدق بدار الحيوان», шу биз яшап турагъан дюньяда, оьзю яшап тура, герти эте, шу уьч гюнлюк дюнья къолундан чыгъып алагъанын да билебиз. Гери къалагъан ахыратны къоюп, дюньягъа бек агьамият береген адамны иши уллу ажайып тюгюлмю, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أنه وقف على مزبلة فقال: هلموا إلى الدنيا». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам адамлар чёбюн атагъан бир полгъуну уьстюне де барып, бир мусорну уьстюне барып: «Эй халкъ, дюньягъа къарама сюеген гиши мунда багъып гелигиз», – деп айтды, дей. Шонда гелген заманда бир чириген бир чюперекни де алып, ташлангъан, халкъ къолламайгъан бир донгъан сюеклени де алып, дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Муна биз оьзюню артындан чабып айланагъан дюнья», – деп айтды, дей. «Муна дюнья биз», – деп айтды, дей. Шу сюеклени де болгъандыр есилери, жан буса да, не зат буса да. Муна дюнья шулай зат. Шу опуракъны да болгъандыр бир безенген заманы, бир арив асил опуракъ этип гийип айланагъан, деп айтды. Шулай арты битип къалагъан затдыр, деп айтды. «وأن الأجسام التي ترى بها ستصير عظاما بالية». Гьали сиз гёреген уллу, арив, мекенли, керпели эркеклер, адамлар, мени мыйыгъым уруп айланагъанлар, шулар да шу сюеклени гёресиз, шу кюйде айланажакъ бары да, дей. Мунда къалагъан зат ёкъ. Бу дюньяны Аллагьу Таала бизге берген, дюньяда ахыратгъа пай алмакъ учун, Аллагьу Тааланы танымакъ учун. Аллагьу Таала бизин уьстюбюздеги, Аллагь оьзю яхшы биле, салгъан душманланы къоюп, мени яратгъан Есим Аллагьгъа деп айтып, Аллагьгъа бакъмакъ учун, Аллагьгъа ибадат этмек учун, яратгъанын танымакъ учун яратгъан бизин, къардашлар. Ахыратгъа пай алмагъа. Гьа, биз не этебиз? Ахыратыбызны сатып, ахыратыбызны ташлап, дюньяны къазанма, муну къурмагъа деп айланабыз. Къуруп болабызмы? Аллагь ачуву чыкъгъан, Аллагь ташлагъан зат буса бу. Дюньяны масалы, дей, Аллагьу Таала айта Къуранда, бир янгур гелтире. Бир уллу янгур явуп, авлакълар яшилленип гете, чечек, бир язбаш вакъти, бираз замандан къарасанг, саргъайып, къуруп, ел чыгъып, учуруп, ёкъ болуп къала. Муна дюнья, дей. Шо чечек уруп, шо май ай, июнь айны башына, шо вакътисине къарап, муна адам, инсан нечик къузана, шолай бизин савлугъубуз да бар да, бар затыбыз да юрюйгенде, гёзюбюз де гёрегенде, къулагъыбыз да эшитегенде, арив менмен деп айтагъан вакътиде ахырат эсибизге гелмей, ону сёйлесе, ону эшитме де сюймейбиз биз. Ону эшитеген, айтагъан гиши де эрши гёрюнеген болуп къала. Мен мусулман тюгюлмен, булар неге айта магъа деп. Оьзю инсан билмеген кюйде шо дюнья, дей Аллагьу Таала, айта, бираз замандан къуруп, ёкъ болуп, уьфюргенде бир чанг болуп битип къала шо, дей. Авлакълар бары да яшыл. Дюнья да шулай битип къала къолугъузда, дей. Шогъар алданмагъыз, дей. Иса пайхаммар алайгьиссалам элчи пайхаммарлардан айтгъан: «لا تتخذوا الدنيا ربا تتخذكم عبدا», – деген. Эй халкъ, Аллагьгъа инанагъанлар, шу дюньяны Аллагь этип тутмагъыз деп айтды, дей. Сиз муну Аллагь этип тутсагъыз, бу дюнья сизин къул этип тутажакъ деп айтды, дей. Бу дюнья къул этип тутажакъ. Муна барыбыз да шу дюньяны къулу болуп битгенбиз. Бизин эсибизге геле, мен яхшыман ондан деп айтып. Бу ян якъдан къарагъан адам арив багьа бере бизге. Аз-маз затларыбызны да биз гёрме сюймейбиз. Мен ойлайман, бир аз-маз этген ибадатларыбызны да гёз алгъа алып, гьар гюн этип турагъан кагьрат, гьар гюн этип турагъан тийишсиз затыбызны гёрюнмей, бир аз-маз этген ибадатларыбызны шону шавлаларына къарап, мен яхшыман гьары деп, гьар гюн этип турагъан тархсыз ишлерибизни, осал къылыкъларыбызны тайдырмакълыкъда гьайыбыз ёкъ. Ону этсек, муну этсек, дюньяны къурсакъ, олай этсек дагъы да яхшы болар, булай этсек яхшы болар. Ятагъанда муну ойлашабыз, тургъанда муну ойлашабыз. Шу дюньябызны къурма айланагъандай, ахыратыбызны къурма айлана болгъан бусакъ биз, биз башгъача къылыкълы, башгъача адамлар болажакъ эдик биз. Валлагь, ёкъ, бажармайман дей, етишип болмайман дей. Гьали капаратларымны чыгъарма сюемен, гьали будайлар багьа, уборканы заманы гелгенде чыгъарсам бираз учуз болар деп айта. Бу да яхшы гьакъыл. О уборкагъа гелип етишсек, о заман гелип савлугъунг къалса, гьакъылынг къалса. Аллагьгъа макътав, вообще ойлашмайгъан адамдан бунуки де гьакъыл. Етишип болмайдыр. Шолай айтагъан адамгъа бираз замандан къарасанг, 200 минг манатгъа машин сатып, барып Каспий Лададан яп-янгы Вестагъа минип олтуруп къала бу. Муна шогъар айта, дюнья алдатмасын деп айтып, къардашлар. Къачан уборка, къачан гелген уборкадыр о? О Лада арив гёрюне чи де, о не Веста машин. Муна дюньягъа алдандыкъ чы. Гишиге береген борчунг бармы? Аллагьгъа береген борчунг бармы? Гьажи борчунг бармы? Умра борчунг бармы? Бу ёкъ. Эгер муну дюньяда гелип, Аллагьу Тааланы буйругъундан чыкъгъан заманда бизге бир пакт, бир къапас ура болгъан буса, биз ону унутмажакъ эдик. Аллагь бизге рагьму этип, тавба этип, мени алдыма гелгинче тавбалы болуп, тазаланып гелем кюн деп, бизин ихтиярыбызгъа Аллагь мюгьлет берип къойгъан бу дюньяны, къардашлар. Басгъан абатыбызда, айтгъан сёзюбюзде бугюн муна оьтюп гёрюнген булан оьтюнмейген тузакълы гюн бар алдыбызда, къардашлар. О гюн оьтме тарыкъ бола. Бугюн оьте бу дюнья бу. Аллагьу Таала бизге сорамай, негер олай этдинг, негер булай, негер мени гьакъларымны кютмединг деп сорай, къардашлар, Аллагьу Таала. Эшек арбагъа минип айланып къалса да ярай, о капаратланы да, о борчланы да, гьажилерни, умраларны къоюп, олай Аллагьны алдына барып къалгъынча, яяв айланып къалса да эрши гёрюнмей, эрши гёрюне, Аллагьны гьакъларын кютмей, тархсыз затгъа, безенмекликге. Кимни? Мени ожагъымда да бардыр лишний зат, бизде гьажатлы къолланмайгъан затлар. Эгер тизип турабыз, сервант дей, мебель дей, не билейим мен, эшик шаржавы, не зат да бар чы. Шоланы унутуп турагъан кюйде капаратыбыз да бар, борчубуз да бар, гишиге берегенибиз де бар, нейибиз де бар бизин. Аллагьны борчу биринчи ерде токътай, къардашлар. Дюнья алдатып къоймасын деп муна шулай затлагъа айта, къардашлар. Дюнья гелип сагъа: «Эй, мен дюньяман, мен сени алдата тураман», — бир физический лицо болуп гелип бизге сёйлемей о. Муна шулай аламатлары, муна шулай ёллары булан биз оьзюбюз алданып къалабыз, къардашлар. «أكنزوا كنزكم عند من لا يضيعه», — дей. «من لا يضيعه». Сиз, дей, малны, байлыкъны жыйыгъыз, дей, хазналагъа салыгъыз. Оьзюню хазнаны жыйгъан заманда зая этмейген адамны къырыйында жыйыгъыз хазналарыгъызны, дей. «من لا يضيعه» болма тарыкъ. Оьзюню хазналарын бир ерге жыйып топ этген заманда, сени жыйгъан затынгны, хазнангны негьакъ болуп, пасат болуп, бузулуп, пайдасы гёрюп болмайгъан болуп къалмайгъан кюйде мекенли ерге жыйыгъыз хазнаны, дей, кладны, дей. Бу дюньяны малын жыягъан адам, бу къоркъа, пасат болуп къаламыкен деп айтып оьзюню малы, дей. وصاحب كنز الله لا يخاف عليه الآفات. Амма Аллагь ёлуна жыягъан адам, бу къоркъмай, тас бола деп айтып. Топ этебиз, жыябыз. Малны, матагьны банкагъа сала, онда сала, мунда сала. Ма доллар гётериле тура дей. Ма доллар тюшюп къалды, мунча зарал болуп къалды. Дамтып оьлюп гетесе, кимге къалды бу? Ким къадирингни биле сени? Ким ахтара сени? Магъа тийишли эди, мен сюйген улан эдим, мен огъар къуллукъ этедим, къызы, бары да огъар ябуша. Сен къаласан мунда азап чеге, зар чеге. Сени ахтарагъан гиши болмай, адатгъа бир гьайванны соя, эки мавлет де эте, халкъ айып этмей, муну майяр да бере, муна битди сени аты, дагъы ахтарагъан гиши ёкъ сени. Шончакъы жыйгъан затынг, бар затынг, къадирин билегенлер бар буса чы яхшы. Муна, муна дюнья. Нече халкъны акъчасы гьукуматны къолунда къалып къалды. 100 минглер бар, 50 минглер бар, книжкалар да бар да. Шо акъчаны уланы болгъандыр, атасы болгъандыр, етишип болмайгъанлары болгъандыр, мисал учун. Оьзюню тийишли ёлуна харжлагъанлар да болгъандыр. Биревге де бермей, яшырып, мен шогъар жан тийип къарасын деп айтып, булай салгъанлар да болгъан. Не болду шу? Бугюн бу сагьатында да шо кюйде. Шону сен Аллагь учун, валлагь, мен шуну саламан, мен шуну этемен. Гьали Аллагь буюрса, хазна къайда саласан сен муну? Мадраса ишлена, мадраса ишлеме къара. Муна Аллагьны янына пасат болмайгъан еринг сени. Бир яхшы къую бармы, ёл бармы, орам бармы, кёпюр бармы, не билейим мен, межит бармы? Сени тухум, дос-къардашынг арасында етишип болмайгъан адам бармы? Етишип болагъанлары бармы? Не якъдан боласан? Муна сен Аллагь учун этген затынг, Аллагьны алдына муна хазнагъа салгъансан сен шуну. Бир де ойлашмай шу адам пасат бола деп айтып. Бир де ойлашмай курс доллар ойнаймы экен деп айтып. Негер Аллагьу Таала сен этген яхшылыгъынгны Аллагь 10 керен артдырып берип тура. Бир-бир садагъалар бар, 700 къабат артыкъ этип Аллагь бередир. Къайда бар 700% сагъа берген манатынга къошагъан ер, бир Аллагьдан къайры? Гьисабы ёкъ кюйде береген Аллагьу Тааланы савап ишлери бар, къардашлар. Негер жыя, жыя, жыя. Неге саялы жыя? Яшларыма жыяман, уланларыма жыяман, огъар жыяман, бугъар жыяман. Муна шо яшлар, إنما أولادكم وأولادكم فتنة لكم, дей Аллагь Къуранда. Сизин авлетлеригиз де, сизин малларыгъыз да сизге питнадыр, дей Аллагь, айта. Оьзюню гьакъын да тюзлемей, оьзюню закатын да чыгъармай, оьзю мен, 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 малым, малым, шулай турсанг, не саялы? Бу халкъгъа ушасын, бугъар. Я халкъгъа ушап сени, сен гьайынг эт башла биринчилик. Оьзюню савунда гьакъылы барда, гьакъылы алышынгъынча, оьзю савунда этген, къолу булан этген садагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, оьлгенден сонг этген 100 диргьамдан да артыкъдыр, дей. 1000 боламы о, миллион боламы, ону Аллагь биле. Оьзю савунда оьзю этген зат. Негер оьзю сююп эте бу адам муну. Негер беремсен де, не этемсен де, Аллагь рази болагъан ёлда сен этсенг Аллагь учун, шо сагъа 100 къабатдан да артыкъдыр деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир адам гечинсе, сорала къадилагъа, билегенлеге: «Гьали шуну шунча акъчасы къалгъан, муну не этейик биз?» — дей. Ол гьажысы къылмамы, гьажысын къылдыр дейбиз. Умрасы къылмамы, умрасын къылдыр дейбиз. Не де тутуп болмай къалгъан, етишип болмай къалгъан ораза капаратлары бармы? Капаратларын чыгъарт дейбиз. Биз билеген зат муна шу, дагъы айтып болагъан затыбыз ёкъ биз бугъар. Я муну гьажинг де бар экен къылынмагъан, капаратынг да бар экен чыкъмагъан. Я муну неге тёп этгенсен бу ерде? Бу къолунг булан оьзюнг тёлеп, оьзюнг этдирип, оьзюнг битдирип. Башгъа Аллагь рази болагъан ёллар бар. Булагъа берип тайдыр сен муну. Артыкъ затынг бармы сени яшавунгдан артыкъ зат? Шу артда къалгъан затгъа негьакъ шогъар гьисап-суал. Башынг авруду, тёшекге тюшдюнг, миллион, миллиардларынг, дюнья сени къолунгда буса да, эшитгенсиз, уьч пай этгенде эки пайы автоматически тая сени къолунгдан. Васият этемисен де, бир пайына тюгюл эсе васият этип болмайсан. Къайда, не болду? Сени малынг сени къолунгдан чыкъды чы. Сеники тюгюл чю мал. Ола мени мунча планым бар, ола мени мунча бу затым бар, мени мунча бу затым бар. Къалгъанлагъа дав, къалмагъар, питна пайлама, бу затны къоюп гетме. Бары да халкъ биле инсан оьлегенин. Сагъа яшама чий затынгны да къой, къалгъан затынгны да къолунг булан, ару, охуйгъанлагъа беремисен де, муталимлагъа беремисен де, ару, ёл этемисен де, бир авулгъа Аллагь учун булакъ тартамысан да, не этемисен де, Аллагь учун этме затлар бар. Ару, савунгну, ару, гьакъылынг да бар да, ару, этсен бу яхшы затланы. Бу дюнья яхшы зат, ахыратгъа пай алма деп айта болгъан гьикматны есилери. Амма ахыратны унутуп, дюньягъа чабагъан гиши бу гьакъыллы адам тюгюл. Ва сахибу канзуллагьи, Аллагьны хазнасына, банкына салгъан адам дей, ла яхафу алайгьил афат, огъар бир балагьлар гелип къалыр, о учуз болуп, огъар къоркъув ёкъ. Сен Аллагь учун чыгъарып бир 100 000 манат бир авулгъа сув тарт. Етишмесе де, оьзюм эшитемен мен гьар затдан. Эки адам сёйлеген заманда эшитемен. Шо вакъти шо хоншугъузну акъчасы болмагъандыр, хантав болгъандыр. Яри, хантав къалгъанбыз, олла, гьали акъчасын да берейик, бар затын этейик. Ёкъ, шо заманда къошулмадынг, гет сен тай. Душманынг оьлюй болуп къалма ярамай, адамлар. Шо заман шолай хантавлукъ этгендир. Сиз чыгъаргъан харжны да беремисе, башгъа сув кем де болмаймыса. Бар бир адамлар, оьзюню гезиги гелген заманда гишини тийме къоймай дей. Шо булакъгъа, канализациягъа агъыздырып туражакъ, шо якъда ёлдашына сув бермей. Шо да, шуну да англап болмай, сиз нечик англайсыз шуну? Сени почкангны да толтур, Аллагь рази болгъур. Сагъа ахыратгъа пай тарыкъ тюгюлмю? Ямангъа яхшы болмакъ, шу бусурман гишини иши. Шо сагъа яман урду, сен неге урмадынг деп айтды. Мугьажир агъавну девюрюнде бир адам, мен де барман къырыйында. Яр, Мугьажир агъав, шо чу ит болгъандыр, деди. Ит мени хапгъан булан мен де хабайым шону, деди, шо айтды. Мен ит тюгюлмен чи деп айтды. Сени почкангны да толтур, бар затны да толтур. 2 сагьатгъа сени заманынг бу. Мисал учун айтаман. 1 сагьатдан битди. Къалгъан 1 сагьатынг боп-бош. Бу оьзенге агъып, канализация агъып тургъан недир? Бир ёлдашынга, къурдашынга, етишип болмай адамгъа бола, шу вакътим бош, гелип ал деп айтсанг, недир бу, къардашлар? Неге, шондан сагъа савап бола. Шо савапгъа барма къоймай иблис. Муна душман болуп токътай, къардашлар, бизге. Жабрайыл малайик гелип Нугь пайхаммаргъа айта: «Эй, Нугь, — деп айтгъан. — Я атвалул анбия умран, кайфа важадта дунья?» Эй, Нугь, пайхаммарланы арасында лап да узакъ яшагъан пайхаммарсан, дей. 950 йыл яшагъан Нугь пайхаммар. 950 йыл. Шу дюньяны нечик тапдынг деп айтды, дей. Не багьа бересен шугъар деп. Нугь не деп айта? Кадарин, бир абзар шу магъа деп айтды, дей. Лагьа бабани, эки къапусу бар бир двор, бир абзар шу деп айтды, дей. Шо эки де къапуну биринден гирдим, биринден чыкъдым, мен билген зат болмады деп айтды, дей. Шончакъы йыл яшагъан адам, къардашлар. Шо эки де къапуну биринден гирдим, биринден чыкъдым», – деген. Сиз шу дюньяны даим къалагъан кюйде айры гьатдан озуп, Аллагьны унутуп, Аллагьны унутмакъ нечик бола? Юрекден Аллагьны унутуп къалмакъ кюй ёкъ. Аллагьны унута Аллагьгъа барагъан ёллар булан амал этмейген гиши. Аллагьу акбар, намаз чакъыргъан заманда намазгъа бармайгъан гиши. Узрусуз. Узрунг бар буса, бармай къал. Муна Аллагьны унутгъан адам. Бир Аллагь учун иш, бир хабар дегенде бармайгъан адам. Шолай Аллагь учун бир адам эт дегенде этип болагъан затынг этмейген адам. Аллагь учун оьзюню бусурман къардашына къол ялгъамайгъан адам. Аллагьу Таала оьзюню уьстюне салгъан гьакъланы, ораза болсун, намаз болсун, гьаж болсун, не бары да ишлер шулар, шуланы яхшылашдырып бола этмейген адам. Намазны ярты къыла, шуну алгьамым, къулгьум, аттагьиятым тюзмюкен, шуну арив охуйум деп айтып талашмайгъан адам. Бары да Аллагьу Таала бизге буюруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрсетип гетген ёлну яхшылашдырып айланмайгъан адам, шу Аллагьны унутгъан адам бола, къардашлар. Аллагьу Таала дюньяны яратгъанын да, Аллагьу Таала бизин оьзюню рагьмусу булан сакълап турагъанын да барыбыз да билебиз. Билген булан пайда ёкъ. Амал табатын иш гёрсетме тарыкъбыз, къардашлар. Гёрсетмейген адам, муна шу Аллагьны унутгъан адамны шугъар айта, къардашлар. Биз не этебиз? Бир дюнья ишибизни ишлей туруп, намаз чакъырды. Намазгъа барагъандан къулагъыбыз авара ёкъ. Намазгъа, жамаатгъа бара, оьзюн ойлашмайбыз. Магьалда заман бар, шуну битдирип къояйыкъ дейбиз. Дагъы да доланабыз, къаза не эте, ремонт эте бирев. Ма ярым сагьат къалды. 2-де намаз чакъырамса, ма дебол, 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 20 минут толгъанмады, шо биз аз аралыкъгъа шу болмасгъа бакъгъанда лап ахыр даражасына гелтирип къылабыз намазны. Муна шу Аллагьны унутгъан адам бола, къардашлар. Аввал заманында намазны вакътисинде къылгъан адамгъа Аллагьны разилигидир деп айтгъан. Лап ахыр заманында къылагъан адамгъа Аллагьны гечмеклиги болур да, капир гьисапда болмай, шондан бираз къолай болуп, Аллагь гечмеклик болур шогъар деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шуну артында къылсакъ да, шо намазгъа вакътини йиберебиз. Аввал баш вакътисинде къылсакъ да, шо намазны вакътиси къылмай къоягъан болуп къалмагъандан сонг, шо намазны вакътиси гете, къардашлар. Негер иблис, шо дёрт душманны бири бизин юрегибизге сала. Магьалда заман бар, алгъасама, магьалда заман бар, алгъасама. Муна гьали гирип гелегенлер де бар жумагъа. Негер гьалда заман бар, алгъасама, гьалда ону къылмай жуманы дей. Амма тез гелип, мунда олтурса, нече савап бола. Шогъар иблис юрегине сала туруп васвасны, шо болагъан савап болмасын шогъар деп эте, къардашлар. Муна къардашыбыз, гьали шунда жаназаны къылдыкъ шу Магьаммат Набиге. Аллагь шугъар изну берип шуну тиргизсе, кёп сан айтажакъ эди, мисал учун, гьали. О кюйде нече къаларбыз гетип турабыз. Гелеген жума ким бола бу уьйню ичинде, ким биле ону? Нечик болуп къалса да, алгьамдулиллагь деп, бусурман гиши гьазирлигин гёрме тарыкъ бола, къардашлар. Муна бизге ваъза Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып къоюп гетген. Бири сёйлейген, бири сёйлемейген ваъза. Шондан хантав болмайгъыз. Сёйлейген недир? Аллагьны Къуран каламы, сёйлемейгени оьлюмдюр деп айтды дей. Шуну унутмасын деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Нече адамны охудум мен мунда. Палангъа, палангъа, палангъа. Муна шулай зат, къардашлар, дюнья. Бизин алдатып къоймакълыкъдан биз сакъланма герек болабыз, къардашлар. Аллагьу Таалагъа ялбарма тарыкъбыз, дуа этме тарыкъбыз: «Аллагьым, сени унутагъанлардан, сени хантавлардан, Аллагь, болуп къалмайыкъ», — деп айтып. Шюкюр этме тарыкъбыз Аллагь бизге берген ниъматлагъа, къардашлар. Бу эркинлик, бу арив машин къайда бар, кимге бар бу зат? Бир авруйгъан адамгъа, тёшекге тюшген адамгъа барып сора къарайыкъ гьали. Не жавап бере экен о? Биз сав заманда билмейбиз савлукъну къадирин. Авруйгъан адам биле. Аллагьу Таала рагьму этсин, я Аллагь. Магъа да, сизге де, барыбызгъа да. Узакъ болдум буса, багъышлап къоюгъуз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Ассаламу.